看，昨天是不是鬧鬼，草包被附身？它這裡有一個掌印，掌印，就是你曹梅生，就是你，還沒乾就給我摸，還有人家撒一個掌印。可以看到我們的後站，我們這個窮人只能來Big Island這種比較孤獨的島上住這種比較高級的住宅。我們就是海邊，因為不貴啦，不貴啦，1晚150，沒考慮。海邊也可以看到很多魚。这样我已经不想玩了，因为每天都在浮潛，已經不想看魚了，對不對 Yeah. 有點無聊了哈。Yeah. 我們該回家上課，對不對 No. What do you mean no? Look at me. Look at me. 看我，快點，是不是要回去上課了 No. 沒着急看我。No. おい look what I got. Look. 美麗的夕陽，我們等一下就要坐前面這艘船出去看什麼 ？Stingray 啊，反正鯊魚，一種鯊魚不會咬人的鯊魚。反正不會咬人的鯊魚。Yes. Ooh. Here we go. Big step. Right. Thank you, thank you. Yeah. That's right. 準備下水啦，就他們這樣子扶着。1, 2, 3. Fall down. 1, 2, 3. There you go, Dad. No problem. All right. 这个人家的 gate 好漂亮啊，这家的也好可爱。
今天是24號，我們本來是中午要飛回加州，但我們一直期待看到火山，尤其是這位小姐，她不願意放棄，所以我们只好幫小孩子翹課。那這邊有一個 app 叫 Make My Sync， 它現在的預估是25到26號，之前都是23到28左右，跳來跳去的。然後，如果你看它的這個地圖啊 ，graphic， 你看上一次2次爆發的時間的那個高度都是差不多，已經快到了，所以應該是會爆發的。所以我們決定延到28號再飛，然後幫小孩子翹課。明天你生日哎！哦，相信明天報哦。我40歲生日會不會就在火山爆發慶祝呢？就這樣子。他幫你慶祝。啪 Say my name, say my name. Bagalika! Say my name, say my name. Bagalika! Doink. Meow. 我们到了我们后来住的一个貨櫃屋的房子，給你們看一下貨櫃屋。太屌了，太屌了！啊，貨櫃屋真的是貨櫃屋這怎麼睡啊？哦，上面2個，一個是，不是有廚房嗎？沒有廚房啊。Yo, I called the top. 喲 I called the top. 那廁所跟廚房在哪？我不知道。然後廚房在對面，廁所在對面，應該是吧？是。啊哈，這個你就自己蓋的、啊，自己挺溫馨的。那種那個外面蠟層大都可以蓋這種。你應該也蓋一個。就像 Uncle Corey 那種他蓋那種小屋子。Yeah。這是洗澡的地方。這是念的哦，這個 Naked Boy。我們把東西拿來冰冰。不錯不錯，帥氣，不一樣的體驗。出來玩就不會一直看電視了。Oh, I can go get my iPad right now if you want. Limit showers to 5 minutes or less 。晚上記得5分鐘內要洗好澡哦，不然會沒水哦。現在是在這邊看着我們的 shipping container。這個你看，炒牛肉高麗菜。沒鹽都沒有，回到最原始的時代。晚上的光害真的是完全沒有，心情好清楚。Zoe, what are you making? Matcha. I never had matcha before. I've seen people online making matcha. I'm making matcha. I found a matcha bag, so. Where? 晚上這個涼亭的樣子，外面暗蒙蒙的。我們住在對面的 container， 半夜要尿尿還要走過來這邊，旁邊超暗的。不過這邊 OK 啦，現在夏天所以沒問題，冬天的話這邊就是太冷了。沒事。Oh, yeah. Ooh. Joker. Oh, you had the Joker all the time. Yeah. Five. 6. That's 9. Oh. Here's the Yay! I get more. 13. 沒有11. Oh. 我沒有7。沒怎麼寫。
Rightful red。爸爸的。Rightful green。Left hand yellow。So we lost. 好啦。也住。我们住的地方呢，根本收不到 WiFi， 然后屋主住在後面那裡，他很 cheap 啊，他就是 WiFi 連過來啊，所以那2個小孩為了連 WiFi， 自己搬2個椅子去那邊坐在那邊樹中間連 WiFi 看 YouTube。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bobby. Happy birthday to you. 好，你们2個過去，你們2個過去跟爸爸照一張相，快點。你知道剛剛有一個 fly 進去那個 fire 嗎？你們2個去爸爸旁邊。4個人過來照。沒有，你先去爸爸旁邊，你先 And the 許 wine- 願啊。等一下，等一下，你先來，我在錄影啊，趕快許願。1、2，我才能趕快爆發，爸爸一定要看 Can you 到。 blow it? 然後我所有的身邊的家人都健健康康。最後一個是最後一個就是 secret。 Secret. Happy birthday， 生日快樂！這是 Mason 說他買的哦。卡麗卡 Happy birthday！ 40歲了，好好好，越來越好。生日快樂！小子明天好腻哦。Birthday to 卡麗卡 Happy birthday to you! Whoa! Okay, here's your cake. It's a realistic banana cake. Thank you for our cake. 我们现在在雲的上面，看這個都蹦起來啊，蹦起來啊！台灣，美國，台灣。我們現在在這裡 ，Visitor Center， 然後我們要走 trail， 走到最頂端，大概7個 mile， 然後我們再走回來，也大概5個小時吧。Let's go. Let's go. No. Yes, let's go. No. 现在来走这個山，我們現在在雲的上面，走到最頂端到5個小時。這樣子在生氣，因為太久了，尤其是小學，只有5個小時。那個教室，沒坐走。I'm a jacket. No.耶！上面好高，好多雲。前面那個啊，應該之前火山的洞，應該凹一個大洞在裡面。POV, your dad trying to jump off a rock and yeah. Did he die? He didn't even jump off the mountain. 大家，我们现在最靠近天上的地方。Second? No. Yeah. Yeah. 這是我們住的一個新的地方，他是一個狗狗救援的人，就是還有很多小狗在裡面。
像熱帶雨林，热带雨林。There's no refrigerator. Here， Where? 这是 refrigerator， 冰箱在这。哦，房间，上下鋪。Very good. 旁邊就是荒郊野外，洗澡呢在這裡， And toilet. 廁所跟洗澡在戶外。This is the bathroom. When are we supposed to shower here without people outside looking at us? Where? I don't know. Is there dogs out there? It might be somewhere animals watching you guys shower. Yay! I'll pee on them. I'll pee on them. 这两个因為今天我生日要請吃飯，然後一直在算多少錢，還沒點就在算錢。I want to drink. 終於發現可以自己買。 If it's under $80. 本來是95對嗎？你們的嗎 You want bacon? Oh, I don't It looks good. Give me an extra one. Give me the one. 我女兒第一次請我吃飯，我兒子跟女兒第一次請我吃飯，65塊美金，然後小費只想給5塊。这是 glamping。他在煮東西。我們剛在那邊洗澡，我剛剛在床上的，水還挺熱的。起來走到這。兩個在吵架。IQ21。啊，不吵。哎。好，你看爆米花什麼時候爆開？小貓自己爬我們這邊，你們自己爬來啊？嗯？你們自己爬來啊？誇張呢，躺在那邊爽。大哥，這邊還有兔子，好多兔兔哦。They look like teeny tiny babies. How many baby they have? I haven't even counted them all. I got at least 8 for At least sure. 8? Wow. This is the first litter that they've had. We just got bunnies. 这邊2隻狗，然後這邊還有魚，然後這邊還有雞。這是那個幸運草嗎？不是，因為爬在幸運草。走。 First like 10 minutes, they're a little crazy. You're a little crazy. Yeah, you're a little bit crazy, aren't you? You're a good girl. 我在煮早餐，这只小貓就在旁邊等待。你想吃是不是啊？等我做好給你吃哈。還沒啦，大哥。你們怎麼吃？ Not like this. 可以貼 Superstore， 那什麼都有 ，sushi 什麼都有。買了 sushi， 買了有的沒有的，買的雞。Why did the chicken cross the road? Because they had to lay eggs. Yo, that's egg potato. 咦？为什么该是不是？可是我这里这么大了 ，Where is the crack? 啊，那个是什么？那烤鸡。哇哦！ That's a bird. 再講。Where do I have to go out?
I'll be back here. Yes, we are. No, these are not crisp. Coconut. 这个老父親在地板撿了一顆椰子，然後我找到的。OK， 然後要把它打開。 Let's get the coconut. Oh. Yeah, there's only one coconut. Huh? Did it taste good? It's coconut. Ah. Coconut, right? Yeah, that's coconut for sure. Coconut 要不要喝？ I want to go find another one. 地板撿的， Coconut。 再去找一個來撿。 Let's go. 曬太陽的烏龜。 还有一只，也躲在水裡面。 我们去玩 arcade。 哪裡一堆？沒有，那麼 OK， 沒有。貴死。 Fight. Hey guys, wait, just keep going. No, go like the basketball. Yeah! 他手哪有？用力呀！靠近一点。为什么？火山看日出，妈妈，你的夢想？對，你的夢想沒報，就是沒報。非常美在。 Did that. We extended our trip for 4 days. We're flying back today. 这里28，这里是28。 Yeah, today's the 28th. The volcano had to explode. That fast. Ocean breeze, slow island drums. Patrick says we need to go. Grace says no, not yet. 10点就起床。哎，希望能够看到，这是美望。在这边都是烟。不过早上的日出挺美的。 走了啦，他不噴了啦，我們回家，我要回家，我要回家了啦。You gay! Hit the sea lion!